97 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. West Karbi Anglong Tika Phonglangso pathu aklam along BJP mass joining program kedengpon. Nijang Karbi Anglong Rongkhang Mondol Committee under 111 Rongkhang LAC Tika Phonglangso pathu aklam along BJP mass joining program kebipon. Labangso program kebipon along alohi kachophapon CEM Tuliram Ronghang lapen MP Amarsing Tisso, MLA Rupsing Teron, EM, MAC lapen Chairman lapen kaprek kaprek kethe keding atum chetongdunsi ingsamjin pen mei pachunpon. Lapen laso mass joining pon lake APHLC pen Congress atum che-oponsi mir apo alongsi chingbedun tanglo pusi mei along pachinipon. Lapen laso amei along alangli CEM Tuliram Ronghang kachechakpon non amat prapjin pen dak Tika havar along kavelang ason an tame prapjin pen nangpiponpo pusi mei along ningjepon. Lapen mei chengche aphrang lunsepo lunsepi atum chetongdunsi lun tame parjupon. Lapen lunsepo Songja Ronghang lapen lunsepo Bijoy Lekthe atum tame chetongdunsi rat aphan arjumesen arjumesen alun parjuponsi ning arong chepipon pen pajutpon. Hamren pen Dhoniram Ronghang, News Desk Report, P News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Anparke Ruhila Rongpipi, Matthew Rongpi, Rajesh Teron, Rubika Ingtipi, Hetsing Rongpi, Rita Rongpipi, Babu Rongpi, Rongbir Rongpha. Neliphan nangpi dopik, lake pi nai pi an tame, pinpo lo kedo-an, memorandum pen chenglok, application pen chenglok, neli dak bidetlo, lapen ke, lake do-an a-memorandum, neli ningkan isi angbong, isi isi pen keklem ponji aphan, neli kapetak-etji aphan neli bor-i ponpo pusi nangtum aphan pachini-iklo ton nanglitum. Lapen kechengsi assignment keklemji, la non chekroi angbong tender peklangpo, lake dak open space lapen field development, lapen tovar lapen tourist lodge along, lapen hala church akenang atovar, lake ningkan chekroi angbong pen tender peklang vekpo pusi nangtum aphan lamchak nangpilo ton nanglitum. Ton nanglitum, penang atum thanlo. Jada sai MLA pichunji pusita, government si pichunji, sorkar si pichunji, council si pichunji. Delhi, Dispur, Diphu, lake thom government atumsi jada development lo, jada sai denglo, lake thom government atumsi klemji. Delhi, Dispur, Diphu. Te lake thom government ta BJP a-party. Delhi along ta Narendra Modi kedopon a-party, pirthe angbong kachethang pro a-Prime Minister, BJP a-party, JP Nadda por, JP Nadda kedopon a-party, Narendra Modi kedopon a-party, BJP a-government. Dispur along tame Doctor Himanta Biswa Sarma kedopon a-government, lapen ke Dilip Saikia kedopon a-party, BJP a-party, BJP a-government. Diphu along tame Team Karbi Anglong kedopon a-party, BJP a-party, kalima yang nanglitum. Te jada sai MLA klemji pusita pichunji sita, Hemprek pen chenglok, development akam pen chenglok, jada sai MLA ta klemji pulote, lake government si klemji, sorkar si klemji. 375 houses atum APHLC lapen Congress pen che-osi, Tika APHLC branch a-president secretary pen chenglok a-team pen 375 houses atum BJP a-party along che-ok ponlo, lapen nelitum dengpon. Lahelo, lapen dak arat atum neliphan pinpur along nangpi dola, kechengsi ke neli church along do. Laso church abangke kebonai church lo, Karbi Anglong ke missionary angbong ke, laso church abangke 1596 si establish. Lasi laso church aphan Assam Darshan pen name, Assam government pen name, Doctor Himanta Biswa Sarma lakh 30 pi-etlo. Lasi neli ahin pen name, Karbi Anglong Autonomous Council pen name, laso a-church pa-developji aphan neli ta lakh 20 piponpo pusi neli pangdak ponlo. PI scheme kedeng ponji lang ningkanglo, lapen anparta ladak arat atum neliphan pinpur along nangpi do, Halahai pen pulo an tame neli isi isi pen kedengponji aphan scheme kapachunji aphan klemponpo pusi pangthenglo tame, lam chak pipon. Ante pini birta la-ansi ingtonikoklo, dome thakme kurvangthu, kardom.